Tina um, tunia hiche thu ana ngai ho jouse nabonchauvin Christ Center Family a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni nikho a hi nu le pa te hon chate ikhoukhah nauva vaigei pou hite ti topic mangcha a hi phat chomcha ina kihoulim khom kit diu kanomin ahi. Adeh in phat phachompi hi inam sung uva minu te ho ahin, khangdong te ho ahin, counseling ahilouleh kihoulimpina ahung kinei jing lai hin kavetna ahile, inam sung uva, igam sung uva, i insung uva nu le pa te ho ivaigei nau atam mama jeng tan ahi. Adeh in dih jong dih maithei, dih jong dihlou maithei, ichate ho hi chapang chapang itiuvin, ipi ham aneo lai u hi early years hi igelkhohpi behseh pouvin, eihon ipi ham hilthei ahitai itiuva, kum 10 ahung val jouva, kum 12, 13, 14 ahung hi phat uleh ana tahgam ji tauvin ahi. Hiche ahi jeh a hi tuni nikho hin nu le pa te hon ipi jeh a ichateu early years, 0 to 3 years, ahilouleh 0 to 5 years, 0 to 8 years ti ho hi i miss lou teitei diu ham ti apoimo dan hi ina seikhom kit diu ahi. Amasapen a hin chate ho hi kum 3 chan, kum 5 chan, kum 8 chan, hiche ho, hiche sung hi foundation period ahin ahi. Adeh in ipi ham in kisa a, building kisa a, a foundation thutah a kisung pa tobang ahiuvin ahi. Ipi jeh ham itile, eiho mihemte hon vang hin in kisa khu a foundation khu kimu theilou ahi. Chunglanga building ahung sandoh a, ahoi dan, asan dan, alet dan ho bou kimu thei ahin ahi. Ahinla hiche building sangtah, building hoitah hung kitundohna chu thil dang jeh ahipoi. Anoi lama mihemte mu theilouva, eihon imit a imu phah lou, imu theilou, hiche foundation thutah a hung kisung pa jeh a chu hiche in khu ding jou ahi jeh in, tunin ichate ho hi khangdong chapang tipou hite, lungset tah in neocha ahiuva pat a kum 3, kum 5, kum 8, avaigei pen a kum 9, kum 10 chan ho ahi, ichate ho a foundation ahi jeh in, hiche sunga hin nasatah a nu le pa te ho hin pan ilah louva ahile, ichate ho hi ivaigei gam u ahitai. Tua sanga ihung vaigei joh diu ahi ti hi isuhmil lou diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi. Strong foundation. Adeh in mihem in mu thei hih jongle, insunga nu le pa, insung a foundation ahi jeh in, ipi ham lhagao lama foundation thutah sunpeh dingin, memory verse kahepoi, Bible story kahepoi, ahilou ahile Pathen thu a houlimpina, pengthahna chungchang a houlimpina, ahilouleh tahsa langa umchan khanchan, nunchan khanchan pha, good manners, good behaviors, ahilouleh good habits ti ho jong atamjo hi, hiche phat sunga hi nahil hil chu, ihil hil chu, ahinkho pumpi uva ahin, ahinkho lungkei uva ahin chepi thei u ahi ti hi psychologist hon asei u ahin ahi. Cognitive lama ivetna jongle, rhymes kahepoi, story kahepoi, ipi hijongle nahil nom nom, nahil thei phat ahin ahi. A foundation. Hiche chate aneo lai u hi miss pou hite, khoukhah nan vaigei pou hite, ajeh chu hiche phat laitah hi building kisa a, a foundation tobang ahiuve ti hi isuhmil lou diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi. Ani channa ahin, chate hiche kum 3, kum 5, kum 8 chan sung hi ipi ham, clay, they are like fresh clay. Leingan athah lele, clay athah lele tobang ahiuve. Thinglhang langa vacha kapna dinga, hiche leingan kihol jong khu, anem pehna khu nadei dan dan a, kadei dan dan a ihol thei ahi. Ahung tah phat tengle, nisa lah a akikoi tah phat tengle vang, chapang hon clay a kona toys asem uva, doll asem uva, shapes asem ho jong ahung tah phat teng ahile, shape ibol gona, mold ibol gona, isem phat nom le keh ji ahitai. Hiche banga chu chate ho jong hi, hiche kum 3, kum 5, kum 8, avaigei pen a kum 9, kum 10 chan ho hi, Idei dan dan a, circle a nahol nom le nahol thei, nadei dan dan a nasep thei, kadei dan dan a isep thei lai phat u ahi e. Hiche jeh hin chaten angaichat pen, nu le pa a kona angaichat pen chu, iphat u, itime u ahi jeh in, chate ho kicheppiu hitin, chate ho taopiu hitin, taokhompiu hitin, family time mankhompiu hitin, kisilpiu hitin, abol jouse u hi, phat inei chasun hin, amaho ding quality time hi pedoh jing u hite, ajeh chu. Hiche lai phat tah hi, idei dan dan a, imeh thei lai u, isem thei lai u, isep thei lai phat u ahi ti sumil pou hite. Adehset in, discipline neilouva, discipline ibol louva ahile amaho hi shapeless, formless tah a, a shape neilou, ahiloule discipline neilou a hung khanglen diu ahi jeh in, nu le pa te hon, adehset a lhagao lama natao lou ahile breakfast kapeh lou ding ahi. Ahilou ahile, lekha nasim chai lou ahile, hiche screen time kapeh lou ding ahi. Ahilou ahile, sopi u le nao thil akichu jing kei ahile, nakichu jing kei hon ahile, hiche chu khatcha naneh thei hon lou ding ahi, ti ahi. Discipline lam hitah tah, lhagao lam tahsa lama hi idei dan dan a imeh toh thei phat, isep toh thei lai phat ahi jeh in, nu le pa ten hiche kum 3, kum 5, ipi ham, kum 10 tokah hi miss pou hite ti hi ikitem nom kit uvin ahi. Athumna ahin, amaho hi sponge tabang ahiuve. Kong notna a kijang sponge lentah tah, ipi ham, sponge tabang ahiuvin, apha napeh jongle, dirty water, clean water, ani ni a sponge khun tui neng la ikoi jongle achop kang kei, tui theng la ikoi jongle achop kang kei ahi banga chu, chate ho hi nangin feed naha bol bol, naha vah vah, asese a nahou a, asese naseipeh a, umchan phalou lou navetsah jing a, namusah jing a, hiche early years a hi aphalou lou naseipeh jing ahile, aphalou jouse ahin kijildoh ding ahi. Hiche early years sunga hi apha pha nahil a, ahoi hoi naseipeh a, ahilou ahile, kipapa nading, family, happy family nahiuva ahile, chate jong chun hiche ho jouse chu sponge in tui achop kang banga ahin chop uva, hiche chun ahin kholum kei a ahin pui tei ding ahi ti hi nu le pa ten isuhmil lou diuvin Pakai min in ikitem uvin ahi. Hijeh hin, nu le pa ten hiche early years, kum 3, kum 5, kum 8, avaigei pen a kum 10 sung hi miss pou hite, chapang ti pou hite, hoitah in, aho tilou ahile tua sanga ichate ho hi ivaigei cheh cheh diu ahitai ti hi avel a ikihesah nom u ahin, Pathen in ibonchan phatthei eiboh tahen, kakipah e, amen.